Hürmetli Instagram üyeler, hedin bilen min Niyaz Abdulin yaş hatargına blogger. Так, bugün bir devir yanı proyekt Шылтырат, миңа һин шылтырат дип атала. Бездә кунакта Радмир Сибаймак ядылыгы шунда сыгасак Инстаграмы Баймактан безнең бүгенге конкурстың шартлары шундай. Без шылтыратабыз да бер ят кешегә ул кеше менән әңгәмә кура башлайбыз. Бер условиялар була насар гына һәм әңгәмә вакытында һүзләр өстәүләй итәбез. Короче, шулайрак була. Башлайбыз. Алло. Хәзер без Радмирдың да һиңә кирәк булса. Сибай калаһы Ленин урамы 20-лә урынлашкан Леляма студияны шылтыратабыз да, улар киемтегеләр шунда язылдылар, монда курай-мурай күргән бардыр. Короче, һин кайнаңа бүләк эшләйһең. Шунда язуын мин елан дип яздырырга кирәк. Шул турында һөйләш. Аламы был бирәй? Свитшот мула? Свитшот. Түрлі түсті тұл қара болғандай. Синтетиканы. Алло? Алло, Ляма? Да, здравствуйте. Гаумайга, здравствуйте. Вы на заказ же шьете, да? Свитшоты? Да, шьем. Ага. Хотел свитшот с надписями, с рисунком. Или у вас определенный рисунок только наносится? Нет, на заказ любой. Да, вот мне надо, так, размер 52-й. Как бы такая беспалевная, ну, в форме змеи, орнамент нужен. В форме змеи. Да, по спине как бы, на рукавах, ну вот, вокруг тела, короче, не полностью на одежде, внизу как бы не надо, а вот на уровне груди, на уровне спины как бы, на рукавах такая змея. Примерно нарисовать сможете? Нет, я вообще никак не рисую, просто я видел ваши работы, там орнаментов как бы, башкирский орнамент, у вас там курай, да, есть? Ну, много, да. Да. И надписи там надо будет. Вы записываете, да? Нет? Я пока вас слушаю. Ага. Башкортса сөйләгем. Короче, анда бір яғынан язу керек була. Силәбе халауы деп язырға. Икенче яғынан кайнам деп язырға. Яраткан кайнама. И ну, короче, өзім даже не представляю, как бы, да, ну вот, кайнама, короче, свитшот хочу. Со змейкой, да? Да, кайнама со змеей. Потому что, Хабиров Афарин, диян мағарақ, хабардар сөйлей, шуны мен ақшамай. Мен мына үйренім, поштауда қан тері төгіп диян көп. Ол мені шуны алтан шер әрі үйренім. Хабиров Афарин тип. Күпме була хәлдән нидәрегез под заказ эшләһәгез свитшот? Конкретный дизайн куда пханайбыз, потому что... Ну, меня прям срочно түгел ул. Где-то апрельдың 15-тәре мен Сибайга кайтам. И апрельдың 20-ләренә точно меня уже кирәк. Кипкән бесән бөтте, хәзер ауылга кайтып сатып алыр кирәк. Шул как раз апрельдә кайтам. Кайнамдарга шул кипкән бесән сатып алыр кирәк. Ясно? Так, миңа берәй нәмәләр тегел накидать талагызмы? Образецтарыма. Ну, примерно так. WhatsApp-ка можете мне написать вашу номерга?
Исеміңізді сразу сохранять етем. Лиаляма кім исеміңіз? Зилья. Зилия. О, менің кәләштің исемі Зилия. Кәләш деп алған болайын. Лиаляма кәләш. Ярар ату. Яздырмын. Ладно, я выхожу. Целую, обои. Хорош. Молодец. Так точно угадываешь, блядь. А что ты прикольно. Так будет прикольно. Yes! Алло. Что, Тиктор, иштің ме? Шайармай ғана, иштің ме? Тиктор хаң матроны керейләніп тұрыр. Итак, хәзір неге шылтырата? Мен ойлап келдім, тоже бір біздің очередной жертва. Ол да болға Альберт, башкирская домохозяйканың ері. Оға хәзір Нияз шылтырата. И Нияз должен будет договориться. Приглашаешь Альбертты Миләүшә менән Мәскәүгә фото-видео сессияға. 3 күнлек фото-видео сессия. Компания, фирма, рекламная студия, короче, оплачивает $6000 за 3 дня. В рублях дуртида или дуртмен. Дуртида или дуртмен. Питание, проезд, самолетмен, перелет, короче, за счет фирмы. Бірінші күн келдер, ялтылар, деп Алматыға. Екінші күнде келдер, целый день съемки в 3 локациях. Біріншісі ресторан, екіншісі сауна, үшіншісі стройка. Короче, все это спонсоры, и для них надо снять фото, видео, как бы... Прикол. Памяттылар. Бумай. Ну и в каждой локации еще есть материалы. Ай. Ну и в каждой локации... Короче, hər bir локация вайн иши düşürür. Hər bir локация вайн бар. В итоге... Какое-то выступление, ребят. Не, подожди, что? Фигня? Пусть слушают. Обрежешь. Ладно, давай. В итоге, хәзер Альбертка набираем. Надеюсь, Альбертка номеры меня дөрес қалғандар. Ай, дұрыс қалғандар. Ресторан, сауна, стройка. Ай. 450 мың. Алло, алмағығыт. Бұл Альберт боламы ол? Мен аңлауымса, һез башкирская домохозяйканың ире иптәше. Без Мәскәүдән башкортларның диаспораһынан бер офистан һезгә шылтыратып тора. Һуң бул һала һөйләшү кыен түгелме? Әйдәгез, без Мәскәүдә теге башкорт культураһын, политикаһын әйтәбез инде. Нисек әйтәм? Расширяйтәбез. Шуның турында һезнең хатыныгыз әлеге вакытта бик популяр бит инде. Шул турында һөйләшеп үтә инде. Так, Юк, мин һездә менән һез гаилә тоткаһы буларак һез менән һөйләшкәм килә. Карагыз, без һездә Мәскәүгә фотосессияга сакырабыз дигәйнек. Самолет, проезд, гостиницалар барыһы ла бушлай була. Һез килә алаһығыҙмы? Шуның датаһын һөйләшергә кирәк инде. 3 көн. Карагыз, мөмкинме бүлдерергә? Мин әле гонорарды һеҙгә әйтмәйем. $6000 тирәһе, ну, в рублях ул 400 мең тирәһе була. Самолет, проезд, гостиница һәм шул 400 меңдә гонорар була инде һеҙгә. Бездә нәмә диниләр кәрәк.
Хедге үз күнгө киләһег дә ебит Мәскәүгә. Үз фотосессиялы һәм видеосессиялы катнашы кирәк. Беренчеһе ул нидә? Стройкала фотосессия, икенчеһе саунала, өченчеһе ресторанда. Олар безнең партнерлар, безгә оларды һезнең аша рекламировать итә кирәк. Шуннан һуң дүртенче условие бер стрёмный гифта катнашы кирәк. Эй. Ана теге алтын айда кахамак аудио уйнатабы тегер дә, в итоге уйнатабы бетмәй. Ну как-то шулайрак теге черный хайп әйтәм инде. Касан һеҙгә шылтыратырга була? Әйҙәгеҙ теге минең дә һеҙҙең дә ваҡытты бүлмәҫ борон бөгөн генә һөйләшәйек тә. Мин кискен шылтыратҡан да һеҙ мине как мудак, әлендә насар кеше тип уйламағыҙ. Ярай, рәхмәт. Ну шул аты яңынан ҡабатлаһағыҙ, мин яңылыш ишетмәнем һеҙҙе. Ҡасан һеҙгә яңынан шылтыратырға? Иртәгә кисен, иртәгә нисәһе лә? Иртәгә 31 була ди. Иртәгә мин стриптиз бирергә барам бит әле. Ярай, Альберт, иртәгә шылтыратырмын. Ошо номерға, бит. Ярай, һау булығыҙ, пока. Нормально. Нормально?